Akhudiba Abüdongba khyang anengse jüre, ko hila khütoi shibülungnü liro, ko palu kula khütoi tsüri ade hiba bekhyah la nyi pümyaro, nührü atümung khyang Jisu Khrista amüi salam se yochijüre, ko nührü atümung khyang künyangse khyüchore. Shomülang ihsa te ihnü throchehnü liba passage tsü Nengsekhi 33:11. Nengsekhi 33:11. Ta abi lümchung müchangkaba lire, abi lümchung shang apüm la linung. Hila jükehba ihsa te chenge shomülang ihnü changdanyeba tsü akang lümchung. Akang lümchung. Ihnü tsüri pemi khüdu dangkhidangnangre. Amüi achomang Tsingrang, hiba bekhyah atsa shulüm nü khyang du anengse jüre. Shomülang sü khütoi nü yu nyi yaro, Tsingrangba nü amüi achomang nü ihrü jingsong, nü müzeh khyang ihrü shutsa akang nü du münguchichehre, hütsüeko nü anümüsa tsiyo, nü atroba ihrü bete ling konü, adidi nü dikeh wünungba, nü chahnü atroba, nü chahnü tsüri lümlong ching, ihrü atümung akang nü khila biyocho dangkhire, nünü khüta lümro ya pümtsü nü lümchoro itutsang. Amen. Ihnü Bible khüdu thali hiroh-i khire. Nengsekhi 77:2. Nengsekhi 77:2. Amichahba Tsingrang, sünü ih tsata apüm chihiro, ihnü abi du, abi te zadenung. Tsingrangba tsü ihsa chihirü lile, ihsa tsata apüm abinü jüre. Ihsa akang la lümchung hiri apüm abinü yoba jüre, ko nü ko ih akang tsü abi yo lümchung la tsisohre. Abi tsü ihsa yo Abüdongrü, ko abinü ihsa nyümong, jüre ihsa nyümong khüto linung, hütsütashi abinü khinü ihsa nyümong yoba jüle. Ihsa ku thala, jüre ku apüm khütoi kiro, hütsüri apüm abinü khinü yoba jüle. Shomülang hütsüri ihsa yo lümchung tsü to. Shomülang khütoi shibülungnü liro, ihnü question tsü ihsa lümchung hila roba pümba tsü to konü, ihnü lungtire, ihsa hila roba tsü, Abüdongba nengsenungba, Abüdongba khyang, tsüri akünyang, ihsa künyangre ko yonungba, abi mübünungba, abi yunginungba, zaronü lile ba yo alongti lile. Khürü nengdang tsüri lümchung hi tsü ihsa kukhi bekhutinung shulüm, tsüri ihsanü lümchung yopre, khürünü tsüri kuthsi lang yangchiba lang, khürünü tsüri tsuzarütinü akhirünü tsüri khinung yangchiba lümchung ihsanü lümchung papa yopre, tangi hiri lümchungti tsü ihsa yo shutsa lümchung du lile. Tangi ihsa Tsingrangba yo lümchung ihsanü nguchinungba, tikehsohnungba tsü ihsanü du fulfill thsanung kohle. Tsingrangba-nü ihsa thricho ko, tsüri abinü ihsa thriba hi tsü, abi nengse sohnungba ihsa khyang thrichoba lile. Ihsa atami la lidenü, tsüri Tsingrangba-nü ihsa khyang thrichoba lile, ko abinü tsüri ihsa khyang ihsa müsuroh-i denü, ihsa khyang lümchung riku apüm chungchonü lile konü, ihsa khyang, tsüri Nengsekhi tsiba 39 arüh 13, 16 la ihsa te yore. Lümchung hi tsü to ihsanü points khüdu anyüh thingwünung, akhudiba alimih la ihsa apüm lümchung lire. Ihsanü tsüri, ihsa apüm tsüri lümchung tsü yopre ko hütsü ihsanü lümchung hütsü tsü nü ko ihnü du nguchinung kohle, aparünü tsüri ihsa yo lümchung tsü nguchijünung mükoh. Ihsa adi shang hila, ihsa chah atsa mütsa tu tikehro, hütsüri ihsa tikehde, ihsanü hiri ihsa kehkhangnü, ihsanü mümüdheba tikehcheh konü ihsanü lümre. Hiri tsü ihsa khyang by chance or accidentally ihsanü, ihsa khyang tikehcheh ko lümre, tangi Tsingrangba-nü yoba tsü, atsa mütsa ihsa khyang roba, awa alongri akünyang, hiri apüm tsü abi yo lümchung lile, hiri apüm tsü abinü jüchoba lile konü ihsa te Bible la yore. Ihsa Johan shati 9, khüdulanü 12, ihsanü hütsü khichoba khanü, hütsüla ihsanü threzarü khüdu khi, anüto, azadenü, abi surodenü nütocho ihsanü yukheh la ngure. Abi tsü chingki chingnarü khüdu, Jisu yo monotinü tsüri tu abi Jisu te tsingdhingrü, abi nütoba hi tsü sü münyi khunü abi nütoba surocho. Durü münyi khunü, o apu münyi khunü abi tsü nütoba surocho konü monotinü tsingdhingde, Jisu-nü tu lalingcho. Abinü toba suroba hi tsü, Tsingrangba zi mishanungba, Tsingrangba yo tsürü, Tsingrangba yo misha, abi yo lümchung eri mishanungba, abinü to chungba surocheh konü yore. Ihsa chingi akang la ihsanü thing müdhekhang, khürü kukhi la la tsürü, jingja nü torü tsuzarü surore, nyitsarü adrongnü hiri tsü chokehchulae, taurü münyi or jürü mürü münyi khunü konü, nyitsarü adrongnü yore, tanyisü, hiri apüm tsü Tsingrangba yo lümchung lile, hiri apüm tsü tsürü Tsingrangba-nü, nyitsarü hi throchehba tsü, nyitsarü hi tsü tsürü, jingja nü to suroba hi tsü, abinü pathsa throchehchoba hi tsü special person khüdu lile konü yore. Hütsünü ihsanü, jingja nü torü hiri khyang, müthre yochpehnung tangi, arüh khyang alaa encourage thsanung, arüh khunü tsürü Tsingrangba lümchung nguchinungba lile. Ihsanü khi ade yukheh anütoba yo ngukheh la yuchiko, anütoba hi khode abinü Tsingrangba-nü kyangchehcho, Tsingrangba-nü tsürü abi khyang amücha lije münonü anütila tsürü tangkehjünü nü romi thsatobeng, wükonü abi romi mübibede tsürü anütsi nguchoba, abinü atsingse hi nguchoba ihsanü yukheh la ngure. Khode abinü atsingse hi ngucho, abinü künyangsenü tsürü, abi shirürü apüm khyang Tsingrangba nengse, Jisu-nü abi khyang kyangchehcheh konü, Pharisees rü dashi abi shirürü khyang abinü chomüchichoba ihsanü yukheh la ngure. Anyüuba point la ihsa te yore. Nü yo ko I yo lümchung tsü to. Bible la tsingtsanü yonü lile. Tsingrangba-nü tsürü ihsa thricho ko ihsa thriba hi tsü abi nengsenungba ihsa khyang thrichoba lile. Tsingrangba-nü tsürü ihsa abi kyoba la ihsa khyang külüpba tsü abinü tsürü alimih thride. Akhuti abinü ningli thriko, kanglungrü thriko, tsürü singdong apüm thriko, achangka la nü ko I la abi kyoba la thrichoba lile. Tunüo konü kanglungrünü abi yo lümchung hi tsü arühnü fulfill thsanung mükohchehnung, tangi nü ko I abi lümchung la külüpba abinü thingki tsü, ihsanü tu abi yo lümchung tsü nguchinung kohle, ihsanü tu abi lümchung tsü, tsürü apüm ihsanü fulfill thsanung kohle. Ihsanü Genesis chapter 1:26, 27 la thingkang ngunung. Ihsanü khode yangthsaba Solomon yukheh ihsanü thingnü. Tsingrangba-nü abi khyang lüpcho müwajüko, abi khyang tsürü tholümlong müwajüko, kuthsilanü müwajüko. Tangi tsürü abinü anyita chitenge ko ashümlarü tsiyasang yobacho. Ko hiri khingkurünü tsürü abi khyang Tsingrangba tenü himülasohchoba ihsanü ngure. Abi tsürü shutsa künyang kashila tsibecho, hütsürü abi thangchinü liba tsü abi tsü hiri thangchiba hiri tsü shutsa künyang la abi libecho. Tangi münya likonü abinü realize thsachoba, Tsingrangba amüi tsürü, Tsingrangba müdhenungba, Tsingrangba tsürü yangchinungba, abi yo lümchung la tsehnungba tsü khütang adikhinge konü abinü hiri realize thsachoba ihsanü yukheh la ngure. Alimih hi hütsürü tu amünyi hinü shita, amünyi shita hinü jingbanü ihsa ko Tsingrangba kala tsürü separation, ihsa kala atuka hi tsü ihsa münyi khunü zaro bicho. Tangi Tsingrangba amüi achomang hi dirachonü abinü atsudhre ihsa yang müdhecho, ko ihsa kala tsürü münyi liba hi tsü tsürü changbechoba ihsa Romrü shiti 3, 23, 24 la thingkang ngunung. Hütsüeko ihsa Christian akang khüdula tsü Tsingrangba yo lümchung hi tsü ihsanü tu fulfill thsanung kohle, ihsanü tu tikehsohnung kohle, ko hi tsü ihsa nguchi he konü hi atungte khüdu lile konü ihsa te yore. Lümchung hi tsü khüta tikehsohnung. Akhudiba number A la tsü anü la chah lirü noronung. Luk 19 arüh 10 la yore, tunüo nyitsarü tsurü achahcho yangchinung ko khümchonung rocho. Jisu Khrista alimih yang roba hi tsü, hütsürü achahrü, tsuzarü achahcho, abinü tsürü yangchinung roche ko ihsa te yore. Ihsanü khode Zacchaeus yo yukheh la ihsanü thingnü. Abi tsü tsürü tu, alih mütsürü, tsichurü, aying alirü khüdu licho. Ko abinü khode Jisu Jericho yanü, Jericho nü züdu abinü müdhecho, abinü tsatsanü wükonü. Abi tsü khirachonü tsürü tu. Akhu, bekhu, abi akhu wükonü, moniti bede, abi münguchonü, abinü tsatsa, abinü wükonü, papa situng chah khüdunü, abi ting yingyachoba, ihsanü yukheh la ngure. Khode Jisu amünyi te rocho, abinü Zacchaeus te yocho, Jarong chenge ihnü kula mütongnungba lile de, abi künyangse Jisu khyang abinü khyüchochoba, abi kula welcome thsacho ihsanü ngure. Ko abinü hi Tsingrangba te, Jisu te abinü nyingchoba hi tsü, I kuthsi chünye ihnü, I kuthsi achangsho ihnü ahi lümrü khyang jünung, ko ihnü khürü kihyocheh likhang, müyeshinü alaa thali jünung konü, abinü promise thsachoba, abinü tsüris, abi amünyirü nyitsarü khüdu thsanye, Tsingrangba khyang tsüris, abi mülichinü, abinü tsüris, amünyi shitanü liba hi tsü, hütsüris, abinü tsi alaa thrinü tsuba hiri tsü, abinü alaa müyepishinü ata, hütsüris, abinü thali jülinung-e konü, abinü hütsü Jisu te promise thsacho ngure. Jisu-nü yore, Ih alimih la roba tsü amünyi lirü yangchinung ko khümchonung rocho. Jisu Khrista tsüris alimih yang roba tsü, hiri amünyirü nengdang abi, hiri khümchonung shulüm roche konü ihsa te yore. Number B la ihsanü tingkang, Jisu Khrista amüi tsü ngusohng. Jisu Khrista amüi tsü ngusohng. Romrü shati 12, 10. Jünirü roh-i, khüdunü khüdu te müitang ko khüdunü khüdu te jingring jütanung la longping. Ihsa te amüsa yunü yoba tsü, ihsa nyitsarü hi, khüdunü khüdu, hütsüris müitang konü yore. Amüi hi tsü, nyitsarü adrongnü tsüris, amüi hi nengdang yanghonü lile. Amüi hi nyitsarü adrongnü thsatanü lile. Kukhi khürü la tsüris, tsuzarü yo amüi taurünü, hütsüris khenyanü lirübai. Kukhi khürü la tsüris, tsuzarünü taurü yo amüi hi mükyanü lirübai. Amüi khi Jisu Khrista alimih la roko abinü yoba jüba tsiba, hütsüris, amütsingcheh amüi, tase aze, achoke müliba amüi khi abinü ngusohba tsiko, hütsü yo amüi khi monoti adrong, abi yo amüi hi tirachonü, abi khangnang isohba amüi khi amüi ihsa khyang ade tsüris ashiplung abi müpanung rosohba, abi yangchi rosohba amüi hi. Ihsanü tsüris Jisu Khrista-nü yoba jüba tsiba hi ihsanü hütsüri hiri amüi tsü ihsanü bichinungbai. Bible la yore, nührü khüdunü khüdu müitang, khi Abüdongba-nü ihsa khyang khüdunü khüdu müitanungba abinü ngusohba tsicho, hütsü amüi tsü ihsanü biching. Asong la, Tsingrangba lümchung tsü münguchiba mühle. Job shati 42, arüh 2. Abüdongba, nü re azi, nünü lüpcho nguchichehcho ihnü müdhele. Ihsanü lümchung yopre, ko hütsü tikehnung ihsanü tingchinü lire ihsa yo lümchung hi tsü. Ihsanü tsüris hiri tsü khütaba ihsa yo lümchung tsü fulfill thsanungba ihsanü tingchi lire. Tangi nü ko ih akang la tsüris dangkhidangnang hi ihsanü mükyakonü Tsingrangba yo tsüris langnüba müyangchikhangnü ihsa tsüris kiyala khüde wünungnü mümüdhekonü tsüris phamülingnü jingnü ihsa tsüris khinü pohtsirünü mümüdhe kiyala pochirü chichoro itu ihsa akang lile konü yore. Tsingrangba-nü ihsa akang la tsüris lümchung lüpcho chungnü liyoba jüle ko hütsü tsü sünüsü mülichinung müko. Khi tratri abinü khangtrinü yoba jüro hütsü sü nyitsarünü khangdinung müko, ko khi tratri abinü khangdinü liro hütsü tsü sünüsü khangtrinung müko. Hütsüeko ihsa Christian akang la abi lümchung hi tikehsohnungba, abi lümchung hi nguchinungba tsü khütang adrong te lile. Hibai anyi zehlang khütoi tsüris hibai message nyi yaro, hütsüris ihsa apüm tsüris lümchung yopre konü, ihsa apüm lümchung lile konü iyo alongdi lile, ko hi lümchung hiri tsü, ihsa yo lümchung hi tsü khüta tikehsohnung. Ihsanü tsüris Jisu yo example abinü khüta alimih yang ro konü, ihsa khyang example atsa ngusoh konü, tsicho hütsü yo example ihsanü follow thsanungba lile, akhudiba tsü dangkhidangnang. First Thessalonicarü 5 arüh 15. Mütozah dangkhidangnang. Hütsüris ihsa te amüsaba la yup la yoba minü, ihsa te mütozah dangkhidangnangnungba yobanü lile. Hütsüeko Jisu Khrista-nü khi abi alimih la lide ihsa khyang dangkhidangnangnung shikacho, abi amonoti bete lide nge dangkhidangnang amülingba thsaba nge wükonü minü abinü dangkhidangnang, dangkhidangnang hi tsü abinü lede khyüchoba ihsanü ngure, abi tsüris tu lümdanü la lide, hütsüris amonoti yanghonü lide, abi achungcha la lide, atsa tsü hütsüris abi yangnü atsa tsü rode, parünü hütsüris abi khyang criticize thsade, hiri bekhyah apüm la abi tsüris dangkhidangnangchoba ihsanü amüsa yula ihsanü ngure. Abi dangkhidangnang hiba hi tsü, abinü khyaba hi tsü, hütsüri asoba lümlong lanü khyüchoba. Abinü dangkhidangnang hi tsü, khüku jüjonü khyüchoba ihsanü ngure. Hütsüeko ihsa, abinü khüta ihsa khyang dangkhidangnangnung hütsüri shikakonü tsiko, hütsüsü ihsanüsü ihsa yo lümlong asoba lanü, Tsingrangba te kihchinungba, dangkhidangnangnungba tsü adrongte lile. Anyüula abi yu khing. Ihsa akang la hütsüri ihsanü tuturü müdhenyero, hütsü yo hütsüri answer apüm tsü ihsanü Bible hila ngunung. Nengsekhi tsiba 19 arüh tsiba 5 la, nü yu I jing nengdang tsi ko I lang nengdang atsingse konü yore. Tsingrangba yula khütang tase azeh lile, ko Tsingrangba yu hi tsü ihsa nengdang tsunorü khüdu lile. Hütsüeko ihsanü arorüh rode thsanye, atsa tsü rode thsanye, hütsüri achungcha la lide thsanye, ihsanü hütsüri tu abi amüsa yu hi tsü, ihsa yo tsunorü hi tsü ledenü, khikonü bikonü linungba tsü adrongte lile. Tsingrangba yu khiba hi tsü ihsa anüla tu mah, anüla tu ihsa khyang tase jürüba mah, tangi ihsa shutsa la minü hütsüri ihsa khyang tase jüre. Ihsa khyang hütsüri Tsingrangba-nü anyemüyangnung lümchung adrong chungnü lile. Tangi ihsanü ihsa yo lasih king apüm kangtrunü abi khyang mükhyücho kangnü, ihsanü abi khyang welcome müthsa kangnü, hütsüri abinü lümchung adrong chung yoba jenge, hütsü tsü khütaba tikehnung. Ihsa yo lümchung abinü ihsa khyang lümchung adrong yoba jenge, ihsa lasih king ayungnangnü abi khyang mükhyücho kangnü, hiri lümchungti tsü khodesü mütikehnung. Ihsanü hütsüeko, ihsa mii lümchung, ihsa yo lümchung papa papa lire, abi, ihsa yo lümchung tenü atsauba abinü ihsa khyang lümchung chungnü yoba jüle. Hütsüeko hiri tikehsohnungba tsü ihsanü, hütsüri dangkhidangnangnung mükapnungbae, ko abi yu hi tsü ihsanü lede khinungbae, ko hütsü khunü hütsüri ihsa yo, abinü ihsa khyang lümchung yoba jüba hi tsü, ihsanü nguchichehnung ko ihsanü ihsa akang la tikehchehnung. Achangka la ihnü hütsüri Bible verse anyüh ihsa te khiyo nyüre. Riwürü Nguchi 2:38. Nührü münyi pehnung nengdang, nührü lasih thsa mülang. Ko nührü nyitsarü müipi Jisu Khrista nengla bapting ko nührünü Tsingrangba jiyü anü amüsa tsü khyüchong. Choyo 19 arüh 21. Nyitsarünü lümchung lüpcho külüpre, ta Abüdongba lümchung tu tikehre. Amen. Ihsanü hiba ashibülung adikehnü achangkachi Tsingrangba-nü trocho anengse jünung, konü hila ihsa shomülang ihsa te hütsüri tu abi yunü ihsa te tu yonyüba tsü, ihsa lümchung khi liro, ihsa shutsa lümchung khi liro, ko abi yo lümchung khi liro, hiri tsü ihsanü müsachinü hütsüri sü, ihsanü dangkhidangnangnü hütsüri lümchung hiri nengdang, ihsa müsachi Tsingrangba te, hiri lümchung tsü tikehsoh, abi yo lümchung tsü to, hütsü tsü ihsa khyang thongung konü ihsanü, hiri apüm lümchinü hütsüri ihsanü dangkhidangnangnung. Amüi achomang Tsingrang, hiba bekhyah atsa shulüm mütozah nü khyang tu anengse jüre. Hiba ashibülung hütsüri adikehlanü achangchi nünü langnü trocho nü khyang anengse jüre. Khi nü yula ihrü te, hütsüri nü lümchung la tsinungba ihrü te yonü liro, ihrü akang lasih king müsachijang, ihrü anüla shutsa la, hütsüri ihrünü nü lümchung tsü to, tsü yangchinü ihrünü, hütsü nguchiwünung ihrü khyang tase sürejang nü, hütsüri tu ihrü adidinü hütsüri zashonü linge, nü amüi achomang atroba ihrü bete lingkonü. Hiri apüm nü khila biyocho, nü khyang tu anengse cho dangkhire, nünü khüta lümro hiri apüm tsü nü lümchoro idu thsaang. Amen.